Ladies and gentlemen, this is Bizonto representing a poem about the Honorable Right Speaker of the Parliament, Kadaga. Kongolo mulalo nenteze ananaga olula ananage kongolo mulalo nenteze ananaga olula ananage kongolo wadde chakaye ananaga olula ananage kongolo lesene tabu ananaga olula ananage kongolo corona yakaye ananaga olula ananage kongolo eri kunyonguli ananage kongolo ogenda mubba ananage olula ananage kongolo ogenda muchachi ananage olula ananage kongolo eri bya kirabu ananage olula ananage kongolo kusalabaganye ananage olula ananage kongolo embaga pote ananage olula ananage kongolo enyimbe bagambye ananage olula ananage kongolo bitegeke mama ananage olula ananage kongolo emboko lwenyoka ananage olula ananage kongolo vulupoteya ananage olula ananage kongolo maguta yagambye ananage olula ananage kongolo. Let me say coronavirus atabuse era bagamba nti atabuse nnyo mu ggwanga lya Uganda naye muga tannatuukawo kakati ababodaboda bagamba naddala aneesa ku makya wano agamba nti lwaki bandigadde ebivulu n'emizikiti coronavirus ate nga taliiwo bannange think about it kuloosa lwaki babigadde linda kutondoka ng'ova kadaga ananaga sipika ananage kongolo yagambye bannange ananaga kulula ananage kongolo yafunye pulofesa ananaga webale ananage kongolo ananaga najeno ananage kongolo ine munewe ananaga kulula ananage kongolo owa masurubu ananaga kulula ananage kongolo ngameru mawabu ananaga wabarekadaga ananage kongolo eyambadde kepu ananaga kulula ananage kongolo nazirye zabafere ananaga kulula ananage kongolo ebigalu bindi ananaga kulula ananage kongolo agezekeze ananage wakakuta ananage kongolo bamugamba nti ananaga kulula ananage kongolo ono pulofesa ananaga kulula ananage kongolo tavudde mu Amerika ananaga kulula ananage kongolo. Speak. I'm going to speak as a president. We're professor. Avudde mu America ine eddagala lya coronavirus kati awo twebuuliza ndi bw'abanga professor avudde mu America nga bali mu kutondoka anajja wano waffe watali wadde mulwadde n'omu anyiza lwaki teyasigaddeyo who is the foreign who think about it Uganda twabuuse ananage kulula ananage kongolo anyi mujja kunyiga ananage kulula ananage kongolo mugambe twetonde ananage kulula ananage kongolo tulina mwemputu ananage kulula ananage kongolo ate tujja kwetonde ananage kulula ananage kongolo